Pemirsa, Desa Adat Yeh Kuning, Kecamatan Jembrana, Kabupaten Jembrana, menggelar karya agung malik sumpah nubung pedagingan, ngenteg linggih pedudusan agung nyatur menawa ratna di Pura Dalem dan Prajapati Desa Adat setempat. Puncak karya dilaksanakan bertepatan dengan Hari Pagerwesi pada Rahina Buda Kliwon Sinta, 12 Februari 2025. Bendesa Adat Yeh Kuning Ketut Sudiasa didampingi penglingsir dan prajuru Desa Adat Yeh Kuning mengatakan, prosesi karya agung ngenteg linggih ini sudah dimulai sejak tanggal 4 Desember 2024 dengan upacara nyukat genah, mepiuning di kayangan desa, bendu piduka dan guru piduka. Selanjutnya dilaksanakan melaspas wewangunan, dilanjutkan nunas tirta, mujasri, ngandeg dan mapepada. Pada Canicara Umanis Watugunung dilaksanakan pecaruan, melaspas pelinggih, selanjutnya melasti, dan pada Rahina Buda Kliwon Sinta dilaksanakan puncak karya, di mana puncak karya dilaksanakan bertepatan dengan Hari Pagerwesi. Rangkaian selanjutnya berupa bakti penganyar selama 2 hari dan penyineban pada Saniscara Pon Wuku Sinta tanggal 15 Februari 2025. Ketut Sudiasa menambahkan bahwa tujuan dilaksanakannya upacara agung ngenteg linggih dan nubung pedagingan ini untuk negtegang seluruh isi yang ada di bumi, baik dari sisi parahyangan, palemahan maupun pawongan, khususnya di wilayah Desa Yeh Kuning yang terdiri dari 986 KK, 3.187 jiwa. Melalui karya agung ini diharapkan seluruh krama Desa Adat Yeh Kuning untuk meningkatkan rasa bakti kepada Ida Sesuhunan yang didasari atas rasa tulus ikhlas, sehingga seluruh krama Desa Adat Yeh Kuning, utamanya generasi muda ke depan, bisa melanjutkan upacara seperti ini sehingga mendapatkan kerahayuan dan kerahajengan. Sajeroning pamargi nyanggra ngenteg linggih puniki ngawit saking mapiuning ring parahyangan sami, sajebag jagat Bali ring Jawi, raris nyukat genah sane sampun kamargayang, nglantur raris mamargi pisan mujasri, nglantur ngamargayang pangandeg, raris ngamargayang inggihan makala sunya mabeji rauh ring napi wastan mendak siwi, mendak agung sane sampun kamargayang taler, wau raris nglantur pamargi inggihan ngamargayang pangentegan utawi ring puncak acara puniki tanggal 12 Februari 2025 sane sampun kamargayang ring rahina sane benjang, muastu raris prasida margi antar kadi asapunika. Nah, mungguing raris unteng tetujon ring sajeroning yadnya agung ngenteg linggih puniki, boya ja wenten sios wantah mangda prasida ngentegan inggihan sadaging jagat puniki, pamekas jagat Yeh Kuning puniki. Duaning Ida Betara Sesuhunan sampun Ida maraga suci, Ida sampun maraga enteg, mangkin ring pawongan utaminnyane mangda prasida taler prasida enteg nyuksemayang inggihan daging pamargin yadnya puniki mangda prasida nemuang kerahayuan kerahajengan ring jagat makasami. Pada upacara penganyar juga dihadiri Bupati Jembrana Nengah Tamba bersama jajaran Pemkab Jembrana melaksanakan persembahyangan bersama. Pada rangkaian upacara penganyar juga diisi dengan pementasan berupa pementasan janger, drama gong, dan calonarang. Humas Desa Adat Yeh Kuning melaporkan.